Добрага дня, кумушка! Добрага дня, куманька. А я цябе ўжо даўно тут чакаю. Столькі дзялоў перарабіла. У хатах парадкі панаводзіла, у баню схадзіла, каб чыстым чацвяргом смыць з сябе ўсе грахі і ненасця. Так добра на душе. Можна ўзяцца і за выпечку пасхальных кулічоў. Давай. Я табе сейчас пакажу рэцэпт. У нашай сям'і ён перадаваўся з пакалення ў пакаленне. Тады ён перадаўся да маёй маці, гэты рэцэпт, ад маёй бабушки. А сегодня я хочу гэты кулінарны шэдэўр подарить табе, моя любимая кумушка. Спасибо. Ну, давай пачынаць. Ну давай, ты знаешь, вот на литр молока наливаем. Мгм. Гляди. Вообще, когда тесто замешиваешь, оно любит, каб з ім разговаривали, размаўлялі. Цёпленькое молочко. Молоко теплое, стояло перед печью только что, каля огня. Мы не делаем никогда ни заквасок, ничего. Сразу все замешиваем. Так что, гляди, добавляем у молоко дрожжи. Вот, бери, А отрезай. сколько? А на литр молока грамм 30 добавим. Добра. На. Давай памяшаем. На, Сколько еще, еще еще требуется? трешь столько же. Столько же? Да. Мгм. Вот. Давай, кумушка. Сразу сюда ось и цукар высыпаем. 250 грамм на литр молока. Я больше не Мгм. добавляю. Бо мы на Пасху едим куличи с мясом, с яйцами, поэтому сильно сладкое не робім. Масло, пока молоко теплое, я добавляю сразу и масло, чтобы оно чуть-чуть подрастало. Ну, можно 1/4 вот этого Давай, кусочка. Отрежу. Тут грамм 200, но ты отрежь. Сколько? Пойдет? Порежь его только мельче, чтобы оно Мгм. расставало. Да, порежь на кусочки. Мелкими кавалкамі. Да. О. Молодец, кума. Калісь вообще мои предки, калі замешвалі тесто, разговаривали з ім, всякие заговоры говорили. На здоровье ў хаце, каб было вялося, на багацце. Вот, например, посыпали солью и говорили: «Солю, солю, посыпаю, счастье ў хату вяртаю». Вот, хватит, пару щепоток и хватит сольки. Памяшаць? Мешай, конечно. У мяне ў сям'і калісьці гаварылі, калі куліч ладны, тады ў сям'і ладна. Два яйцы ўб'ём сюды. Убивай. Я буду мешать, каб подтаяло. А у нас еще казалі: тесто расце, і шчасце ў хаце расце. Вось як. Да. Кулич пасхальный всегда ложили за икону или ў красный вугол для того, чтобы молния не застала дом. А яшчэ, каб вадзіўся урожай, пасхальны кулич катали по полю или ложили ў бочку ў зярно и хранили там уже год яго, тоже для урожая, для багатага, шчэдрага такога. Ну вось, дрожжи почти разошлись. О, хорошо. Говори, Ты знаешь- хопіць. Сыпь, сыпь, не бойся. Ты знаешь, мне мать передала рецепт, я его, конечно, с удовольствием приняла, но я не только рецепт приняла, я приняла все их поверья. Все, что они заговаривают, я тоже каждый год заговариваю. Хопіць? Ну, давай размешаем, пакуль хопіць. Помешивай. Я в это веру, и все, ты знаешь, вот, все у меня сбывается. Ну все, кумочка, тесто замесили, теперь поставим его в теплое место на чарэнь, вон на гарачую, на печь. Нехай падыходзіць. Ладное тесто. Ладно, дай бог, и пироги ладные будут. Кумушка, А куличи-то наши, по-моему, готовы. Я думаю, ты права, кума. Сейчас паглядзім. А ты знаешь, кажуць, калі куліч падняўся высокі да пышны, значыць, год будзе благапрыятны. А калі трэшчыны да нізка апусціўся, это к несчастьям. Кумушка, у твоей семьи год будет добрый. Ой, дай бог, дай бог. А як пахне! Ой. Так і хочу з'есці. Кума, пабягу да хаты, буду свае кулічы пекці. Ой, ну бяжы, кумушка, Господь табе ў помощь. На Пасху сустрэнемся. Ой, доченьки проснулись. Христос воскрес! Воистине воскресе! Христос воскресе! Воистине воскресе! Христос воскресе! Воистине воскресе! Ой, мои доченьки, говорят, воскресное утро нужно умыться водицей из крыницы, да, с освященным яйцом, чтобы год быть здоровыми и красивыми. Ой, сейчас я вам. Умывайтесь, мои дочушки. Давай, дочушечка. Ой, здоровье будет. Ой, счастливые, красивые мои. Пока вы спали, я уже ночью в церкви службу отстояла. Пасхальные куличи святила, да яйцы. Так что пойдем за стол, мои дочушки. Будем пробовать освященную яду. Праздник праздновать. Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Крестницы мои, я вам принесла пасхальные куличи. Примите от меня Спасибо, крестная. по рецепту вашей матушки. Ой, кума, удалося. Тоже Удалось. году тебе будет благополучный. Давай садись за наш стол, да будем вместе праздновать. А давайте гулять у битки. Давайте. У кого яйцо не разобьется, у того и год удачный. Давай с тобой. А, Ой, дочечка моя, весь Давай. год удачливая будешь. Ой, проиграла. Тримай, это твое. Давай-ка с тобой, доченька. Ой, здоровая весь год будешь. Молодец. Давай-ка, сестрица, сыграем в игру. Называется она «Катание яиц». Это старинная славянская пасхальная игра. А какие правила? Очень простые. Чье яйцо дальше откатится, тот и победил. Даже не знаю, далеко укатилась. Теперь я. Повезло тебе, повезло. Христос воскрес! Воистину воскресе! Здоров'я господарам гэтай хаты! Ой, Шчасце, дабрабыту! Каб столы ваши заўжды былі багаты. Ой, спасибо большое. Волшебники, волочились, волочились, до нас приволочились. Примите от нас угощение. Дзякуй вялікі. Ой, а я, вы знаете что, хочу пригласить вас на наш стол. Давайте вместе будем гулять, веселиться, Пасху праздновать. Ми принесли вам. Под дубом, дубом зелененьким стоял козак, козак молоденький стоял козак, козак молоденький. Ой, козаче, козаче, гуляю вим'яне, зеленого краю вим'яне, зеленого краю, вим'яне, зеленого краю, ви до хати, дорожки не знаю, ви до хати, дорожки не знаю. Ой, коли б ти дорожки не знала, вот ты няне, ой, тая мне звала, вот ты няне, ой, тая мне звала. Ой, козаче, козаче, такое вим'яне, да я гора вим'яне, да я гора. Мене козак, дівчинонько, в полі ти згубився, свою вольну волю ти згубився, свою вольну волю. Дівчинонька по гриби ходила зеленому, гаю заблудила зеленому, гаю заблудила. Дівчинонька по гриби ходила зеленому, гаю заблудила зеленому, гаю заблудила. Запрошай на лаки, что нам печка и посек. И будем брать оладки, я оладок подвесим. Каву, каву, шоколадки, ты коктейли наливай. Вернуться за на сметану подавай. Ладочки, ладочки, любим мы оладочки, ой, какая смакота, подъясни да глюкота. Ладочки, ладочки, любим мы оладочки, ой, какая смакота, подъясни да глюкота. Як приємно вместе брати теплый ветер на лапу. А я честно пела, ты засвятала и святу. Калі чарку дала, да ты другою налетел. На душе моя порада, веселее буде життя. Ладочки, ладочки, любим мы оладочки, ой, какая смакота, подъясни да глюкота. Ладочки, ладочки, любим мы оладочки, ой, какая смакота, подъясни да глюкота. Да, лада, кожний падок нам слід нема ходи. Белорусы без оладок, рябинёвым без воды, Колбасей были нащадки, смачно ешь, поку растет. Свою хотелось оладки, зеленёвый. Ладочки, ладочки, любим мы оладочки, ой, какая смакота, подъясни да глюкота. Ладочки, ладочки, любим мы оладочки, ой, какая смакота, подъясни да глюкота. Ну что, подавайте наши оладочки. Ладочки, ладочки, любим мы оладочки. Ой, какая смакота, подъясни да глюкота. Ладочки, ладочки, любим мы оладочки. Ой, какая смакота, подъясни да глюкота. Ладочки, ладочки, любим мы оладочки. Ой, какая смакота, подъясни да глюкота. Ванька ходит, думу тугую ён носит. Ванька водочку играет, красну девку. призиває. Ванька до школі грає, красну дівку призиває. Ой, дівчина моя мила, выйдь ко мне хоть на хвилину. Вийди, вийди, як учора, з тобі ліпі поговорим. Вийди, вийди, як учора, з тобою ліпі поговорим. Вийди, вийди, я чекаю, тебе лепей запитаю, за що била тебе мати, я хочу это узнать. За що била тебе мати, я хочу это узнать. Не так била, як журила, яму девка говорила, как тебе я не любила, так мне мать и говорила. Как тебе я не любила, так мне мать и говорила. Ой, где любит дівчинка, скажи правду, дороженька. Як любила любенькую, вовек тебе не забуду. Як любила любенькую, вовек тебе не забуду. Каля садку Ванька ходить, думу тугую носить. Ванька в дудочку играє, красну девку вызыває. Ванька в дудочку играє, красну девку вызыває. Ой, гармонь грає, грає з вечора до ранку, хлопці любих вибирають, а я без коханки. Сказав, як зв'язав, я і так хороший, а як жонку приведу, треба много грошей. Сказав, як зв'язав, може, помилюся, покуль я не женатий, хоть не солюся. Меня гости запрошают, хлопцы приятели, як один занят стараюсь, быстро зварьятели. Сказав, як зв'язав, я і так хороший, а як жонку приведу, треба много грошей. Сказав, як зв'язав, може, помилюся, покуль я не женатий, хоть повеселюся. Ой, ти хутору мало хоче з мене сміється, мені в очі так солодко серце сміється. Сказав, як зв'язав, я і так хороший, а як жонку приведу, треба много грошей. Сказав, як зв'язав, може, помилюся, покуль я не женатий, хоть повеселюся. ласкала, і коня я мав, і стежечку знав, і маті пускала, меншая сестра, что не возросла, сядеце сховала. Меншая сестра, что не возросла, сядеце сховала. Большая сестра, сядеце знайшла, коня седлала. Ти схаці, браток, да дзяўчыны той, што цябе кахала. Ти скачи, браток, да дзяўчыны той, што цябе чакала. Тяче речанька, тяче быстрая, скочу, перескочу. Ой, аддай мяне, моя мамачка, за каго я хачу. Ой, аддай мяне, моя мамачка, за каго я хочу. У зеленую дорогу пойду милому своему, раз, два, пойду милому своему, раз, Пойду к милому своему, когда он мяне до дому, раз, два, когда он мяне до дому, раз. Бабе мати говорила, каб казака не любила, раз, два, каб казака не любила, раз. Бабе мати приказала, каб с казаком не гуляла, раз, два, каб с казаком не гуляла, раз. Ехал казак по невесту, под копытом камень треснул, раз, два, под копытом камень треснул, раз. У зеленую дуброву пойду милому своему, раз, два, пойду милому своему, раз, пойду милому своему, раз. Зорка вечорова месяца шукае, добра пагулялі, лепей не бывае. На коня, на коня, на кожным долу, каб дадому завёз и привёз нас дому. На коня, на коня, на кожным долу, каб дадому завёз и привёз нас дому. Дзякуй вам вялікі за сталы багаты, няхай не мінуе шчасце вашай хаты. На коня, на коня, на кожным долу, каб дадому завёз и привёз нас дому. На коня, на коня, на кожным долу, каб дадому завёз и привёз нас дому. Ад душы жадаем мы вам светлай долі, каб яшчэ зышліся разам у цесным полі. На коня, на коня, на кожным долу, каб дадому завёз и привёз нас дому. На коня, на коня, на кожным долу, каб дадому завёз и привёз нас дому. На коня, на коня, на кожным долу, каб дадому завёз и привёз нас дому. вачобнікі, прыходзьце да нас на наступны год.